Arakan Salvation Army loiyóne, Mog bagi loiyóne, Mondur mazé beci zobordos maramari ókkol gorónor baade óite héndilla Mog ókkol dái dái ene zargói de inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí Rohingyar zin RSO ókkol asé, RSO torfóttu héndilla hamla gorí enar beca beci Mog ókkol maijjé buli hoiyóne elan goijjé de. Inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí na Bormattú Bangladecor mazé refugee boni héndilla 12 lak, 13 lak foijjonto Rohingya ókkol sahara loi de, tará wafes keéngorí na loi zaibo de, inor babote fikir gorer. Ar NGO ókkolor torfóttu héndilla safety security dibolla refugee camp or mazé tarár torfóttu aros gorer de. Inor kessú hóbor loi enar. Ar 104 lombor camp or mazé, block or mazé hás gorí ene héndilla Bangladecor dahaitor torfóttu hamla gorónor dóre héndilla uggwá Rohingyar maribálla sar, kintu manúic ókkol odonor dóre mari no fare de, inor kessú hóbor loi enar. 3 lombor block or camp ar hás gorí ene héndilla 3 lombor camp zenne asé, ennottún héndilla duwa foijjonto mazi ókkolore, Rohingya ókkolore zala fura gorer de, inor kessú hóbor loi enar. Sadre. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mora dorbar bukum bála asón, alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 7 tarík, 10 mac, 2025. Mora dorbar bái, hás gorí na Arkanor bútore Arakan Salvation Army loiyóne, Mog bagi loiyóne zobordos maramari ókkol soler de aijja onora hoi faron. Tokoriban bout din ói, aijja tokoriban héndilla ek sopta hásá hásá héndilla Arakan Salvation Army loiyóne héndilla Mog bagi loiyóne maramari soler de. Hér bútore onora deikko turamura VDP ókkol tarattún neeli aiccé. Ar hás gorí na tara maramari gorer de, hér bútore héndilla Mog ókkolor gáñthi ókkolor bútore beca beci hamla ókkol goijjé. Ar ze zagar mazé ehón zaga boi zaga héndilla Mog bagi ókkol gáñthir bútore no táker, kiyólla Arakan Salvation Army torfóttun gáñthi hamla gorí enar foila ekkán gáñthi loiyé, aró mata héndilla dusara ba diyan foijjonto Mondur uttore de gáñthi ma hamla gorí enar diyan foijjonto gáñthi ókkol tara torfóttu loi félaiye. Lonor baade óite hás gorí enar ehón bútore uggwá hóbor mazé aró zodi tadaruk gorí sare zodi hoó de óile ehón ítara Mog bagi ókkol héndilla gáñthir mazé no táker, ze Rohingyar fara ókkol asé, farar dháke zaiyóne héndilla baca mari Rohingyar farar bútore tákibolla héndilla Mog bagir torfóttun beca beci kucíc gorer de héndilla yó dehá zar. Ar din bodin ehón Arakan Salvation Armyr torfóttun zaga boi zaga zetará gáñthir bútore asé, tará gáñthir bútore hamla gorer. Ar héndilla zetará zin asong bani táke de asé, Rohingyar farar bútore zaiyóne, hítarare hér bútore zaiyóne hamla ókkol gorer de. Ennanor babote hás gorí na Mog ókkol ehón beca beci dhoror halotor mazé. Ziba ARSA hoile héndilla Mog bagiye beca beci dhorar, ar mane héndilla Mog bagi ókkol kessú hátiyar félai enar Bangladec asé, Bangladecottu zargói, ar Nepalottu asé, Nepalottu, Nepalot zargói, ar India asé, Indiar mazé dái dai ene zaibolla tarar torfóttun kucíc ókkol gorer, ar dái zene zargói hoó de héndilla yó dehá zar. Ar hás gorí ze Murungot de Samma sak ókkol ze Mog bagi ma golai ede asé, híine yó de hátiyar félai enar ó de Samma sak fara de Murung fara uzu dái dai ene zargói buli hoó de héndilla yó dehá zar. Mora dorbar bái, yián Arakan Salvation Armyr torfóttun héndilla tokoriban 7tar bútore, 7ta 2 7ta inor thaim inor bútore héndilla beca beci zagar mazé operation salai de, hér bútore onora deikko de morasira Mog deikko, ar hítara zaga boi zaga hamla ókkol goijjé de hínor Mog deikko onora. Te hás gorí na ítarar torfóttun beggúne detail or sáte hon zagar mazé hodún maijjé de, ar hodún gaile de, hodún héndilla Mog ókkol moijjé de, ar ki hon zagar mazé tara héndilla hamla ókkol goijjé de, inor detail or sáte tara hoói enar aibó buli ene héndilla Rohingyar torfóttun acá gorer, ar tara hoói aibó buli enar hoó de héndilla yó dehá zar. Mora dorbar bái, enar sáte sáte hás gorí enar Arkanor bútore ziba RSO party asé, ibar torfóttun ó de Arkanor bútore héndilla goto hailla raitta, giyé de raitta héndilla dinor 11ta 57 minitor mazé tara maramari cúru goijjé buli hoiyé, héndilla fozor façe man tara ki goijjé, maramari ókkol goijjé, ar mata mihidi hoó de zaga inor mazé 8 baze óite héndilla dinor 12 baze man foijjonto tara dui zagar mazé operation ókkol solaiye. Ar Mog bagi loi enar héndilla RSO loi enar ze thaim Mog héndilla operation ókkol solaiye de hér bútore héndilla beca beci Mog ókkol moijjé buli hoiyé héndilla officially tarare zetará support gore de asé, RSO ókkolore, tarar babote héndilla Facebook or mazé, Twitter or mazé héndilla video ókkol tara post gore na hotábattá leké de, hítarar torfóttu hoó de héndilla 17 zon foijjonto Mog ókkolore mari félaiye, jahannamot foóñsai di félaiye, aró beca beci Mog ókkol gail óiye, tarar torfóttu héndilla hátiyar ókkol beca beci RSO r torfóttu faiye, en hoói enar ítarar torfóttun elan goittó hoó de héndilla yó dehá zar. Hakikote kintu officially RSO r ziba Twitter asé, íbar mazé aijjó hono elan no gore, officially RSO r torfóttun hoói enar hono ekkán information no zana, te hás gorí na tarattun ó de sóiyi babe detail or sáte hozon moijjé, hozon gail óiye, zaga inor mazé operation solai de hér bútore tara yó hoói na aibó buli enar Rohingyar torfóttu acá gorer de héndilla yó dehá zar. Mora dorbar bái, enar sáte sáte hás gorí enar Arkanottú zulum háiye héndilla Rohingya koum ókkol 10 lak, 12 lak foijjonto Rohingya ókkol Bangladecor mazé aiyóne sahara loi de, hér bútore hás gorí enar ziba camp, 104 lombor camp asé de asé, hás gorí enar leather camp hoódde, ér bútore hás gorí Rohingyar torfóttun age ze Rohingyar hátiyar dóijje asé, ítarar torfóttun dahati gorér buli hoói ene Bangladecor refugee campor mazé boddo uggwá mochúr óil. Ar hás gorí ene Rohingyar hátiyar dóijje party ókkole dahati gorér, en hoitó saiyé. Kintu ehónor thaimor mazé hás gorí ene dahati gorér de buzá zadde, officially Bangladecor manúic zetará age ódede dahati gorí enar Rohingya ókkolor hátiyar dóijje de hítara dhaki enar ódede fúañti mili enar dahati goittó. Te ehón zetómma Rohingyar hátiyar dóijje manúic ín zetómma zane, ítara zetómma beggín Arkanot giyói, ehón refugee campor mazé honó Rohingyar hátiyar dóijje party ókkole ki no gorér, dahati no gorér, beggín Arkanot giyói. Sairgwá foijjonto team asé, sairgwá team Arkanot. Te hás gorí ene ehón Bangladecor zin dahait ókkol endilla Rohingyar loi mili enar ham goijjíl de asé, ítarar torfóttu aiyénar héndilla 24 nombor campor mazé hás gorí, blockor mazé hás gorí ene héndilla zibá Nur Kobir buli hoó, mastor Nur Kobir hoó, híbar hámla goríbolla buli hoó ene aiccé, íbar kidnap goríbolla aiccé, kintu tarár torfóttu héndilla hátiyar ókkol solonor baade óite zin dhakor dhukor manúic asé, ítara beca beci uzor ókkol donor dor héndilla dahait ókkol dai enar giyé buli hoódde héndilla yó dahá zar. Ar sáte sáte zibá Nur Kobir buli hoó, íba mara no za, íba honó ekkán mane hátiyaror tola no, íbare dóriyo no fare buli héndilla Rohingyar torfóttun hoódde héndilla yó dahá zar. Ar hás gorí ene ehónor thaimor mazé Bangladecor refugee campor mazé safety de security dibolla buli hoónar beca beci zorurot. Ar hás gorí ene din bodin foila ene Rohingya hátiyar dóijje hítara oinno oinno party loi kessú Bangladecor hórom manúic loi ene ítara zulum goijje. Ehónor thaimor mazé hás gorí Rohingya no goré, kintu Bangladecor kessú hórom manúic ókkol goijje, Bangladecor báiyain beggín gom. Kintu haddán uggwá duwá manúic hóraf ónor duara tará endilla ene refugee campor mazé aiyéne ki gorá cúru goijje, Rohingya ókkolore zulum gorá cúru goijje de. Etolla buli ene hás gorí enar onora zodi farodde óile joldittú joldi zin police station asé, eçe zai enar onora complain goró, hás gorí ene Bangladecor hókumotottún hás gorí ene safety security dibolla endilla RAB hoó, police hoó, ar hás gorí ene héndilla army buli hoó, fottí uggwá sis ókkol héndilla department barai ene dibolla buli ene héndilla Bangladecor hókumotore Rohingyar torfóttu aros gorédde héndilla yó dahá zar. Baradar báiyain, ar sáte sáte hás gorí enar Bangladecor refugee campor mazé aijja tokoriban 8 bosór foijjonto refugee campor mazé Rohingya ókkolottú din guzori giyói. Guzori zagonor baade óite héndilla kessú injur partyr torfóttu héndilla Bangladecor refugee campor mazé héndilla 8 bosóror din zargói de nana babote kessú kúci aci goijjé de, ere bútore hás gorí enar Rohingya ókkolor zodi Arkanor bútore di feça forer zodi hoódde óile, fura hók loi enar, right loi enar di feça forer zodi hoódde óile, no Amerikaye di no faribo, no UN e di no faribo, no Bangladece di no faribo. Rohingyattú zodi fura hók lager, fura hók loi enar zodi zaito mone hoór, en zodi hoódde óile, hámaka hátiyar dóri ene ki gorá foribo, ham gorá foribo. Hátiyar dóri zetodin no more, etodin foijjonto tuáñra ki no fariba, gorí no, zai no fariba, wafes, ar hás gorí zaileyó Arkanor bútore fura dece zodi añára loi zai dere, zodi hoódde óile zodi Bangladece zendilla camp, endilla camp Arkanor bútore bani baade to Arkanor camp ot loi zaibo, camp ot loi zai baade camp ot rakí baade to forborti tuáñra ki goríba de, bebosta goríba de. Te hétolla hoóide Rohingyar torfóttu hoitó sádde Bangladecor refugee camp ot asé de ítara añára furafuri hók loi enar, right loi enar zai fari de endilla ówa foribo, ar añára aró matta héndilla kotol no goré de, hámla no goré de endilla ówa foribo, ar nizor górot de, nizor hók loi de, nizor right loi enar, nizor góror mazé zaga zobin, nizor só sompotti yó faa foribo, en hoóine Rohingyar torfóttu demand goré de héndilla yó dahá zar. Ar sáte sáte hás gorí enar fura duniyai zodi dere, zodi hoódde óile Rohingyar sóiyi hók loi de, right loi enar dibo buli enar Rohingyar torfóttu acá goré de héndilla yó dahá zar. Ar injur torfóttu héndilla Rohingya ókkolore Bangladecor refugee campor mazé héndilla háidda ókkol dedde, iínore no rukédde, no rukíbolla buli enar tarár torfóttu elan gorér. Ehónor thaimor mazé héndilla kessú kessú dec ókkole beca beci thiañ ókkol di dinor babote cúkuriya adai goijjé injur torfóttu. Aró mumkin héndilla zetodin Rohingya ókkol Bangladecot táke lamba sófor loi enar, etodin foijjonto héndilla zedún decor modot gorédde asé, fottí ekkán decor torfóttu modot gorá foribo buli hoóine ítarar torfóttu zetará modot goijjé de asé ar gorédde asé, tarare beca beci cúkuriya ókkol zanai de héndilla yó dahá zar. Ar hás gorí enar Rohingya ókkolore zodi wafes diya fore zodi hoódde óile sóiyi rasta loi enar Rohingya ókkolore wafes dibolla buli héndilla injur torfóttu Bárot dec ókkolore héndilla aros goijjé de héndilla yó dahá zar. Baradar báiyain, ar sáte sáte hás gorí enar Bangladecor refugee campor bútore hás gorí enar ze ekkán 3 lombor camp asé, ennanor mazé héndilla duwa foijjonto mazi, head mazi, dec mazi, ekzon nam óilde Nojmullah, ar ekzon nam óilde Ayub. Nojmullah mazi hoódde ibáre de héndilla Ayub mazi ókkole ítara dunúzone refugee campor mazé héndilla tará blockor mazé bisar ókkol báñgere zodi hoódde óile 5000, 10,000 thiañ ókkol uddár gorér. Ar zehán ókkol zodi miyalafua zodi héndilla, mane ki zuragata gorér zodi hoódde óile héçe lak lak thiañ ókkol demand goré. Ar ítara zodi héndilla nekar babote héndilla beca beci thiañ ókkol gunari lo, zoribana goré. Ar héndilla zehán ókkol maincé honó ekkán zodi goittó sar zodi hoódde óile manúic ibáttu héndilla thiañ foicá tarare gús ókkol diya foredde nana babote tará dunúzone head mazi de side mazi dunúzone beca beci Rohingya ókkolore ottesar gorónor duara Rohingya ókkolore dile bordac gorí no fare héndilla Bangladecór hókumotor aros gorédde, zoldittú zoldi faredde óile hítara dóri sáza ókkol dibálla, ar zodi ítara refugee camp 3 nombor campor bolokor mazé ítara sain mazé de, endilla hén mazé ítara nosár, ar hodún faredde óile noiya uçíbálla kucíc gorér, ítarare faredde óile zoldittú zoldi bon goríbálla buli hén endilla kessú Rohingyar torfóttu héndilla Bangladecór hókumotor aros gorédde héndilla dehá zar. Ítara héndilla gorí zalar, honó uggúa zodi miyala fuar babote zura hotá hoiccé, yían zodi hoódde ar uggúa maincé zodi cúndor mikká óiye, tiya 4 lak, tiya zodi 50,000, 20,000 tiya diye, yían zodi hoódde óile, hítara no diye na, zobordosti gorí ar zon óile dibálla miyala fua íbare, tara duizon ki ói zagói, toiyar ói zagói buli hoódde héndilla dehá zar. Te hátalla hoódde morodor báin hás gorí enar Bangladecór hókumotor onora ki goró, aros goró, Bangladecór refugee camp, héndilla refugee campot asé zítara, hás gorí na Bangladecór police stationor mazé tarár babote beca beci complain ókkol goijjé, complain ókkol ba gorónor bade óite héndilla Bangladecór policeor torfóttu, BGBr torfóttu honó ekkán action lodde yó nai, ar ítarare honó ekkán gorédde yó nai. Te hátalla hoódde Bangladecór hókumotor aros gorédde tara zoldittú zoldi ziba héndilla duizon hén mazé de, hén mazé asé, duizonore dóri enar, hás gorí enar Bangladecór hókumotor torfóttu action loibo buli enar héndilla Rohingyar torfóttu acá gorédde héndilla dehá zar. Ar hás gorí na Bangladecór refugee campor mazé zedún maa boin ókkol asé, beggúnore Allah taala hefazot rakók. Gorónor bútore zedún maa boin ókkol asé, beggúnore Allah taala hefazot rakók. Ar Rohingyar freedom fighter ókkol zetará lorai gorédde asé moidanor mazé, beggúnor lakká dua goríba buli acá gorí. Taze ar hóbor eldé tura na fadre buli beci beci share goríba, takar goben hasot na gorí. Bái, indottu gon lage hoile Arsan Star Mog subscribe goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.